Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wa dunya wal akhirah. Wa rawayna fi sahihi muslimin, kami meriwayatkan dalam kitab Sahih Muslim min riwayat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari riwayat Abi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rawaina fi sahihi muslimin, kami meriwayatkan dalam kitab Sahih Muslim, wa sunani Abi Daud, dan kitab Sunan Abi Daud, wa Tirmidzi, dan kitab Sunan Tirmidzi, wa Nasa'i wa ghairiha an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, laqinu mautakum la ilaha illallah, talkinkan oleh kalian mautakum, akan orang-orang hendak mati dari kalian, la ilaha illallah. Qala Tirmidzi, hadza haditsun hasanun sahihun, ini hadis hasan lagi sahih. Wa rawainahu, kami riwayatkan akan itu hadis bi sahihi muslimin aidha, dalam kitab Sahih Muslim, min riwayat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari riwayat Abi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ulama, berkata ulama, fa illam yaqul huwa la ilaha illallah, maka jika tidak mengata dia nang hendak mati itu la ilaha illallah, amun inya kada kau mengucap la ilaha illallah, inya saurangan kada kawa, inya saurangan kada kau mengucap la ilaha illallah, lakana, mentalkinkan, malajari maksudnya, lakana malajari akan itu orang, man oleh seseorang, hadarahu nang menghadiri, nang menghadapi akan itu orang nah hendak mati, ditalkinakan tuh diajarkan zikir la ilaha illallah, dibimbing mengucap la ilaha illallah. Siapakah bila sinang sakarat ini kada kau mengucap seorang la ilaha illallah, ada orang nang hadir, ada orang nang menyaksikan itu nang mentalkinakan. Wa yulaqinuhu, dan dia mentalkinkan, ma'ajarakan talkin itu birifkin, dengan lembut, jangan bakakarasan, jangan bepepaksaan, lagi ancaman. Ucap kada la ilaha illallah, bila kada pukul nih, jangan aja itu, tak kajut-kajut orang mati. Makhafata, karena takut, ayat jura, bahwa dia gelisah, payarudduha, maka dia menolak akan kalimat la ilaha illallah nita. Wa idza qalaha marratan, apabila dia mengucap la ilaha illallah marratan sekali, la yu'iduha, tidak dia ulangi akan itu la ilaha illallah, alaihi atas si orang hendak mati tadi, alaihi atas si orang nang sakarat. Kalau orang nang sakarat itu sudah mengucap la ilaha illallah, nang tukang talkinakan itu bapaham-paham sudah cukup, jangan dibubuliki lagi, jangan diulangi lagi, cukup sudah. La ilaha illallah, ujarna orang mentalkinakan, ujar sinang hendak mati la ilaha illallah juga, nah, cukup sudah. Kada sarana mengganapakan 3 kali, sekali bila ditalkinakan inya menyahut la ilaha illallah, cukup sudah. Illa, kecuali ayatakallama bikalamin akhara, bahwa dia berbicara dengan bicara yang lain, kecuali artinya ada bepandir nang lain bahasa pulang ditalkinakan. Qala ashabuna, berkata ulama-ulama kita Syafi'iyah, wa yustahabbu, disunatkan,
ayyakunal mulaqqinu bahwa adalah orang yang mentalkinakan itu ghaira muttahamin, orangnya ghaira muttaham, tidak disangka buruk. Artinya orang nang mentalkinakan tuh harus orang nang hendak mati itu hati nyaman lawan si orang itu. Tapi bila artinya si nang hendak mati tuh bila lawan si dineng itu bersangka buruk terus, artinya bahasa kita tuh kada benyamanan. Ya ada manusia-manusia tuh nang kita tuh kada nyaman orang-orang seperti itu. Ada manusia-manusia nang kita kada nyaman lawan si din itu. Nah jadi orang-orang nang kita kada nyaman lawan orang itu tuh bila kita hendak mati jangan disuruh mentalkinakan kita. Jangan disuruh mentalkinakan karena kita betamunya aja kada nyaman aja. Beli lihatan kada nyaman aja. Apalagi nah kita hendak mati nah. La ilaha illallah ujar orang. Maka orang tua selama hidupnya kita kada benyamanan orang itu. Nah, li'alla yuhrijal mayyitu supaya tidak berdosa al mayyitu oleh orang hendak mati wa yattahimahu dan dia menyangka buruk akan itu orang berdosa pulang tambahannya berdosa menyangka buruk. Di hatinya nih ini bila sudah mulai nang sangka buruk tuh sangka buruk terus ini aja aku hendak mati mendedetangi hendak melihat aku nare mati hendak napa hendak benar melihat aku lakas mati. Oh jarang karena masa nggak buruk pulang. Wa'lam ketahui olehmu anna jama'atan min ashabina bahwa sekelompok dari ashabina ulama-ulama kita mazhab Syafi'i qalu mereka berkata nulakkinu kita talkinkan wa naqulu dan kita katakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi bila menalkinkan orang tuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu pendapat satu jamaah dari ulama. Waqta saral jumhuru meringkas memperpendek jumhur kebanyakan ulama ala qauli atas ucapan la ilaha illallah. Waqad basattu dzalik bidalailihi sungguh aku panjang lebar yang demikian itu bidalailihi dengan dalil-dalilnya wa bayani qailihi dan penjelasan orang yang mengatanya fi kitabil janais pada kitab al janais min syarhil muhadzab daripada kitab syarah al muhadzab. Jadi sebahagian ulama mengatakan hendak mati itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebagian ulama ditalkinakan cukup la ilaha illallah aja, jangan berpanjang-panjang. Sebab orang hendak mati itu ini sangat artinya sangat keadaannya itu tuh sangat menegangkan. Jadi amun terlalu panjang itu karena menyulitkan bagi orang yang hendak mati itu. Jadi cukup diringkas la ilaha illallah aja. Kamana Muhammadur Rasulullahnya? Muhammadur Rasulullahnya itu ujar ulama sufi masuk ke hati. Artinya apa? Hanya orang-orang yang dalam hatinya ada Muhammadur Rasulullah. Ada Muhammad dalam hati orang itu. Dengan apa? Dia banyak bersalawat, dia mengamalkan sunnah, dia mencintai zuriat, berarti ada Muhammad dalam hatinya. Maka itu orang akan diberi Allah taufik hidayah kau mengucapkan kalimat la ilaha illallah ketika hendak mati. Babu ma yaquluhu ba'da taghmidil mayyit. Di situ.
Bacaannya apa? Bacaannya apa? Suma'lam annahu yanbaghi laka ya kah? Suma'lam apanya? Suma'lamu rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Suma'lamu, kemudian ketahui oleh kalian, rahimakumullah, mudahan merahmati akan kalian oleh Allah, anna aklal halali, bahwasanya memakan yang halal, yunawwirul qalba, menerangi akan hati, wa yuraqiquhu, menipiskan akan hati. Tipis tuh hati itu yang kegenangan dosa menangis, karena tuh hati tipisnya ada juga hati nang kandel hati kadar cepat tersentuh ketika menggenang dosa, kada mau menangis, ketika melihat kesulitan orang kada iba, kada maras, kada kasihan. Nah sebabnya napa? Hati nang tipis itu karena inya memakan nang halal. Wa yajlibu lahul khasyah minallah, dan menarik itu makan nang halal lahu bagi itu orang al khasyata minallah, takut dari Allah, wal khusyu'a li 'azamatihi, tunduk bagi keagungan Allah, wa yunashitu, marajinakan itu makan nang halal al jawariha, akan anggota-anggota lil ibadati wa ta'ati, untuk ibadah dan taat. Kenapa kita kuler beribadat? Karena kita makan nang kada baik. Coba aja amun kita makan nang halal nang baik, itu akan membuat kita rajin beribadat. Wa yuzahidu fid dunya, dan dia bersikap zuhud di dunia, kada tamak, kada rakus lawan dunia. Wa yuraghibu, menggemarkan itu makanan nang halal, fil akhirati, di akhirat. Hanya cintanya lawan akhirat, nang dipikirannya itu adalah akhirat, nang dipikirkan itu kayak apa, aku selamat di akhirat. Nah itu timbul rasa seperti itu karena makanan nang halal. Huwa sababun fi qabulil a'malis salihati, dan itu sebab pada diterima amal saleh. Makanan yang halal itu menjadi sebab amal kita diterima. Wastijabatid doa, dan makanan yang halal itu menjadi sebab untuk dikabulkannya doa. Kama qala alaihi salatu wassalam, sebagaimana bersabda Nabi li Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, bagi Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardhah. Ujar Nabi kepada Sa'd bin Abi Waqqas, atib tu'mataka, perbagusi tu'mataka, makanan engkau, sekira bujur-bujur halal. Tustajab da'watuka, diperkenankan da'watuka, doa engkau. Wa amma aklul harami wasyubuhati, adapun aklul harami, memakan nang haram, wasyubuhati, memakan nang syubhat, fasahibuhu, maka pelakunya, fasahibuhu, maka bermula pelakunya, alad diddi, atas lalawanan, min jami'i hadhil khairat, dari seluruh ini kebaikan yang ditimbulkan dari makanan halal.
Kalau orang nang makan haram, bebalikannya yuqassil qalba, mengeraskan akan hati, itu makanan haram. Wa yudlimuhu, menggelapkan akan hati, jadi kada bisa melihat kebenaran. Wa yuqayyidul jawariha, mengikat akan anggota-anggota anit taati, atas taat. Jadi anggota kita terasa terpasung, terasa terikat bila hendak menggawi taat. Berarti itu tanda, salah satu tandanya, salah satu sebabnya makanan kita kada biris. Wa yuraghibu, menggemarkan itu makanan haram, fid dunya, pada ini dunia. Gemar makanan, menggemar pada dunia, pikirannya itu dunia aja, kayak apa menambahi usaha, kayak apa menambahi artinya harta benda, itu aja pikirannya. Wa huwa sababun fi adami qabulil a'malis salihati, dan itu makanan haram. Wa huwa, bermula itu aklul haram, sababun, menjadi sebab, fi adami qabulil a'malis salihati, pada ketiadaan diterima amal saleh, waraddid doa, dan menjadi sebab pada raddid doa, tertolaknya doa. Kenapa doa kita kada singgah bulan? Salah satu sebabnya makanan kita kada biris. Kama fil hadithi, sebagaimana ada dalam satu hadis, innahu alaihi salatu wassalam, sesungguhnya Rasulullah dzakara rajula, beliau menyebutkan seseorang asy'atha, yang rahau rambut, kada taurus, aghbara, yang berdebu. Artinya orang ini sedang melakukan perjalanan panjang, dan doa orang musafir itu mestinya mustajab, tapi ini orang kenapa doanya kada mustajab? Yamuddu yadaihi ilas sama, dia menjulurkan dua tangannya ke langit. Ya Rab, dia berkata ya Rab, ya Rab, ya Rab. Wa mat'amuhu haramun, sementara mat'amuhu, makanannya haramun, haram. Wa mashrabuhu haram, minumannya haram. Kayak apalagi hendak dikabulkan doa. Jadi Nabi sesambungan hadis, fa anna yustajabulah, maka bagaimana dikabulkan bagi itu orang doanya, makanannya haram neta. Nah, karena itu fahrisu ala aklil halali, maka fahrisu, kapinginlah engkau, ihris itu kapingin dengan tamak, dengan kayak orang rakus melihat makanan, nah bagus-gesak, membela kasih makanan, lah kasih makanan, kapingin benar. Artinya fahrisu, maka kapinginlah engkau, ala aklil halali, atas makan yang halal, walajtinabil harami, dan atas menjauhi nang haram, kullal hirsi, sehabis-habis kapingin. Walaisal wara'u khasan bil akli faqat, tidaklah sifat wara' khusus di makanan saja, bal bahkan huwa, itu wara' amun, mengumumi, fi jami'il umur, pada seluruh perkara. Dimuntung wara', bukan hanya diparut warane, muntung pun wara'. Kada mau memandir nang kada karuan, tu orang wara' dimuntung. Di mata wara', ini kada mau melihat nang haram. Di telinga wara', kada mau mendengar nang haram. Itu. Kemudian wa'alaikum bil iktisab minal halal.